Pini Chiti achiklo niphai 21 arni adap porphai 10 apor malom lakha 14 Korkanthi MAC constituency keparlo Samelangso Multipurpose Cooperative Society LAMPS along kedamtang aningkan lapen pining 2021 aningkan apharman annual general meeting mate ningkan isek ameipi padopon. Labangso amei LAMPS a chairman Sarsing Tokbi ahin pensi mei chephemphupon. Lapen Babusing Bey ahin pen aluhi kepachini apor enpon. Lasonsi Samelangso LAMPS achunbang Sarsing Rongpi ahin pen mei alamthe pachiniponsi puthot pining aningkan lapen kedamtang aningkan financial statement, audit, balance sheet lapen ko-an ale doma lapen ko-an juma pu alamthe pachinipon. Kadokave shareholder bang 669 an do. Lapen keklem kangton atum an setame puthot klemthura ni 7 angbong pen keklem kepatang-etji aphansi Samelangso LAMPS achunbang Sarsing Tokbi ahin pen nangpachinidun. Labangso amei along kachetongdun Lionel Teron, Observer, Holiram Timung, Sub Registrar, Rajen Timung, SO lapen Gulapson Kramsa, Sorkari Gaonbura atum chetongdun. Lapen Internal Auditor Sonsing Ingti, Tensing Ingti, Chinthong Teron atum aphan ningkan isek abainong pipon. Anparta puthot non kevangji 2021 pen 2022 aningkan apharman ingvai ponthusi chedon sar pen keklemtang Sonsing Ingti, Rensing Ingti lapen Chinthong Teron atum aphan ingvai ponthusi ingsamjin pen labangso amei pachunpon. Itum langbong bong pen pining an ke ingdeng phli. Labangso LAMPS along committee kedo, lasi labangso a committee along itum pini cheparai pon lalo je non kevangji ningkan 2021 lapen de 22. Labangso aputhak abang itum chingvai pon lalo je non akimi a shareholder kami itum pabat pon aphansi bon ponlo. Lapen de aklosan thaksi ason ason keklem kedam pon setame un-an ke kebor-i pon aphansi itum ta bor-i ponlo ladak. Ke LAMPS along kami ason tin kami do-olang. Hai kami itum ison soni che kerai ponlo ladak. Labangso pachunji aphan abang ke. Lasi lapen lason thaksi internal auditor setame kadokave rat atumsi kangvailo je kedamtang abang kumar kilo akehai Sonsing Ingti, akehai Rensing Ingti, lapen de Chinthong Teron, alangtum aphansi nelitum ako puthot internal auditor setame alangtum aphansi tek ponlo. Bang thom pon nelitum. Shareholder bang ko-an bang do sir? Ini shareholder nelitum ke 696. Nelitum non dobom ke. Setame la chongbong kithi atum dolang. Setame alangtum aphan alar abang ke non keklem pon aphan non ek hopta angbong nelitum klem ponpo. Jitu la tane sangkep ke non de to muk to lahai atum abang ke nelitum abang ke kelar pon aphan non nelitum bor-i ponbomlo. La ration card aputhak. Ration card aputhak ke lalo. Meeting along tame ningjelo je ration card aputhak abang ke nelitum le kethek kali, nelitum cooperative atum le kethek kali, lake ladak bang Food and Civil Supply do, alanglitum kopima nangpingkha laso atengsi nelitum ta keklem pon abang bor-i ponlo. Alanglitum jongsi nelitum aphan nangpipon pulote nelitum ta kepipon aphan abang ke bor-i ponlo. Lalo nelitum abang ke. Samelangso pen Longbomon Ingti, Dongmukak pen Rukasen Kro, News 7 North East.